El bruxismo se produce cuando apretamos y hacemos rechinar los dientes de forma inconsciente. Aunque puede darse durante el día, pero es más frecuente que se produzca por la noche. De ahí que muchos pacientes que acuden a mi consulta desconocen que padecen esta patología. Tratar el bruxismo es fundamental, ya que al rechinar los dientes desgastamos el esmalte, dejando la segunda capa que está justo debajo, al que llamamos la dentina, expuesta. La dentina expuesta produce un cuadro de sensibilidad importante y la probabilidad de sufrir una fractura dental. El bruxismo da síntomas como dolores de cabeza, tensiones en el cuello y en la zona de la espalda. En CED Dental tratamos el bruxismo mediante la realización de una férula. Es una pieza de resina hecha a medida a la boca del paciente para evitar el desgaste de los dientes y favorece la relajación de la musculatura.